Ыр сунакан хур курмасть, ыр тӑвакана ырри каялла таврӑнать. Чӑваш Енре ҫакнашкал ҫынсем нумайлансах пыраҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче ҫамрӑксем те, аслӑрах ҫулхисем те. Сӑмах волонтерсем пирки пырать. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем паянхи кун чӑнласах та паттӑрсемпе пӗр тан. Вӗсенчен нумайӑшӗ Раҫҫей йышне кӗнӗ ҫӗнӗ регионсенче тӑрӑшаҫҫӗ. Правительство ҫуртӗнче республикӑри ыр кӑмӑллӑх ӗҫне аталантарас енӗпе лару иртрӗ. Паянхи лӑпкӑ мар лару-тӑрура йывӑрлӑха лекнӗ ҫынсене пулӑшасси – кашнийӗн тивӗҫӗ. Ҫакна пурнӑҫлаҫҫӗ те Чӑваш Енри волонтерсем. Хӑйсен кӑмӑлӗпех Донбасс тӑрӑхне каяҫҫӗ, унти халӑхпа кар тӑрса йывӑрлӑхсене парӑнтараҫҫӗ. Ҫухалнӑ тӑванӗсене шыраса тупма пулӑшаҫҫӗ, гуманитари тата психологи пулӑшӑвӗсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Волонтер-медиксем те чылай. Вӗсем кунсерен чирлӗ ҫынсене сыватас тӗлӗшпе тӑрӑшаҫҫӗ. Халӑх мӗнле йывӑрлӑхпа килет – Пурне те йышӑнаҫҫӗ. Ҫак ӗҫе малалла тӑсмаллине палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республикӑра та ятарлӑ ҫар операцийӗнчи ентешсен ҫемйисене тимлӗхре тытаҫҫӗ. Вӗсене вутӑ е эмел илсе килсе пама, сыватмӑша ҫитме, ытти ӗҫе тума пулӑшаҫҫӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем тухӑҫлӑ ӗҫлени куҫ кӗретех. Ахальтен мар 2024 ҫулта Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен фестивалӗ те Чӑваш Енре иртет. Ку ӗҫ-пуҫра 5000 волонтера явӑҫтармалла. Унта хутшӑнас текенсен раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен заявка памалла. Малалла хатӗрленӳ тапхӑрӗ пуҫланӗ.